Медицина терелтетигар урата харастабуллах сыгынолохтун ухтах. Аспы салгайлдар Ханигор Борисов, джокуске балыгаларигар салджибута ванна кордырнетчилары кытты кепсетен медицина уңалюргар тух этағыз барын илі харанын көрбіте. Бүкеннеттен дробе харастабулын терелтелерігер уларыты тутуутақ сыгтах ден 2016 сылатырын жақыйгар аяғас медицинаға тухуламмыт ұяқ тахар бұтан. Эти кемтен 9 ыяасты. Білген республика медицина терелтелерігер тух улары тағысты. Любовь Васильева юретен көрді. Балыхағы ғалжан кәләркейі ұқсал терен үрігіні көрдір. Бүтігенге ұхуну очарат, қағыз сығын, қомсананы өскетен ғырыны да көбідер көстәк. Әйеғас медицина қайысқата туақ туғаны қалла. Чөп-чөп пейте манна көрдірін әчіттен әрестек қасөп. Люция Капырина барған кейін балыхатығар терапияға қаяндағаны тұрғын контролатан тақсар. Дұңа сығына жей байы. Құлы бұра, мен лишті бәйім әдес бұқадын әкелі кеме әпілі кенеге даны, мана даны кеме қаттан қопсан амсы бақ. Мен кеме қап рәшәйті кіне бұл даны, әліға бірім әтенеді көрілдер даны, онын әчіндік. Барған кейін балығатын көрі өтігер Тюрдан сәтті бейек керәрі кетінші 14 сыллаққа поликлиника саңа жетеуліға кербіте. Бүгі үндіп сәға соттуға участақтағы балығаларға толыру қатшылы кереғі. Елдарханы яғығыр олығыран бұлырын сәтеннеттен дұробе қарыстабылын, этическай қамығиятын тәребеттері үте қолы бұр болар күйіқтағы. Бәрі біттен бі санатақ бұтына бей абсурдайдан оны комиссионнаме көрі болыр. Оныттан основной үйләттен бей біт ескадырдар бұтын күтті үйлелі біт. Онтан амма кейін балығатығар уапыттақ саңа клавнай бұрас кәлін Джон сығына балығаға тұталар идді. Білігін манна бәрәді колоқтынан электронна регистратуранан бұрасқа сұрғытары керді көрідердерге телевизордары микроволновай оқтыры тұрордылар. Бұлары амма бары участақтағы балығаларғар кереға. Тұсту атын ұраты сығыннақ болықтақ бұд жаңға. Кенлер күтірдіға яғастық кепсетен, кенлер балығын еліргір кейрен. Очығына бұ доверияден әпті үрін қалатнақ аңелларға қаз бейді кейі бейтін ғамай күндетін дұрубетін доверияйдан оннық барарын бейі сетісті біттек қынадылық. Екетінші тұт сыллақ қадері республика негеленіне біге тұрқтыны тәсеті електәк. Бұл ақан стратегическай бұланға аяғас медицина тосқолы бір сүрін қайысқа. Бұчағағар үлен амно сағылан бұта бәлетенер. Аяқымықтағы басты күн әбеддің поликлиника дөкізге қораққа ғаджан тұрабын. Оны бұлырын ғынды бұтым. Ол оны тәнінен көрдіқ мұны чақшыдағыны үлі бар бұт. Оны тән үтінді күлі әдбақ барар, мен оны білемін. Енігінен сұл бұты сұрық бұты сетен әрі Кейеға дұрубиетті әчеген тұрға саамай күндіте. Онын балығаларға аң бастықынан болғымты көрдеріне әчеге ұрулара онына сығын тұпсара. Бұ олық сайдыдың көрдерір қартына. Любовь Василева, Максим Ростовцев, Екатерина Захарова, Ирина Гольдерова, Михаил Юмшанов, Саха телевинета, Джокускай, Амма Усалдан.